lazima istithna'u syai'i min nafsihi, maka pastilah pertama dalam nahwu tersalah. Salahnya di mana? Istisna'u syai'i ngarannya min nafsihi, inya nang ditiadakan, inya jua nang ditimbulakan. Itu kada bujur menurut nahwu. Pasti yang ditiadakan lain daripada yang ditimbulakan. Itu nahwu sudah. Bahasa Indonesianya aja luput sudah. Bahasa Indonesianya aja tuh luput. Dua, walazima an la yahsula tauhidun, dan nang kedua lazim juga pasti juga salahnya ialah tiada bujur sampak tauhid, ada hasil tauhid. Sedangkan kita ingin membahirkan Allah, sedangkan kita kalau kalimatnya tiada Tuhan yang disembah melainkan Tuhan yang disembah, kan kada kisah Allahnya. Sedangkan kita hendak menimbulkan Allah, maka ada hasil belum sampak tauhid, belum bujur min hadhil kalimatil musyarrafati, dari kalimat la ilaha illallah ini. Sedangkan la ilaha illallah fungsinya husulut tauhid, di situ didapat ketauhidan. Istighna lawan iftikar, itulah. Nah, lalu lahir di situ ada 28 di istighna, 22 di iftikar. Nah, itu kada kawa dibahas. Kalau maknanya tiada Tuhan yang disembah melainkan Tuhan yang disembah, kada ada kejelasan. Kada ada kejelasan. Satu, itu kalau dua-duanya umum. Walau wakada, demikian juga kasalah. Lau kana ma'nal ilahi juz'iyan, seandainya makna ilah itu ambil maknanya juz'i, Allah sama sekali makna ilah nang disambat ilah, nang dimaksud Allah misalnya. Jadi kalimatnya tiada Allah melainkan Allah, itu tuh bahasanya lah. Apa? Mislul ismil a'zami, seperti Allah, seperti Allah. Jadi tiada Allah melainkan Allah. Kan tadi kada hasil aja tauhid. Nah, kalau Allahnya apa nang ditimbulkan? Kecualinya ada Allah nih, kecualinya tuh membuat Allah kayak apa ini? Lazima aidan, maka pasti juga salahnya dulu pertama istithna'u syai'i min nafsihi. Dalam nahwu salahnya di mana? Inya nang ditiadakan, inya nang ditimbulkan. Tiada Allah melainkan Allah, itu sudah luput dalam bahasa. Satu, wa tanaqudu fil kalami bi isbati syai'i thumma nafyihi, dan tanaqud berlawan-lawanan pada pembicaraan. Apa berlawan-lawanannya? Imbah diadakan, imbah ditiadakan, hanyar diadakan. Bi itsbati syai'i, ya kan? Diadakan, ditiadakan. Ning itu juga jadi tanaqud ngarannya berlawanan. Artinya apa gunanya pemenderan kalau tiada Allah melainkan Allah? Tidak ada guna. Hasil. Wal hasilu, bermula kesimpulan daripada dua pembicaraan di atas. Kalau Allah maknanya umum seperti ilah, luput. Kalau ilah maknanya khusus seperti Allah, luput. Hasilnya kayak apa? Annal ma'ani al-muqaddarata aqlan fi hadhihi al-kalimati bi'tibari ma'na al-mustathna minhu wal mustasna arba'atun. Bermula makna yang ditakdirkan secara akal sesuai lawan nahwu balaghah mantiknya pada pembahasan kalimat la ilaha illallah ini, dengan memandang segi makna ada mustasna minhu dan mustasna, nang sebelum illah lawan nang sesudah illah. Itu ilmu nahwu bahasanya lah, mustasna minhu lawan mustasna. Nah, itu hasil maknanya empat. Ini nasnya. Salah satu minha batilatun, tiga arti daripadanya luput. Warabi'u, nang nomor 4 ini pulang yang qasimu qismaini, menjadi dua pulang bagiannya. Ahadu qismaini batilun, nah nomor 1 bagian dari nang nomor 4 tadi salah juga. Wal akharu huwal ladzi yasihhu minal aqsami, dan pahabisan nomor 5 itu nang sah. Nah, jadi disimpulkan 5 la ilaha illallah itu arti 4 luput setinggi nang mujur. Itu aja Bang Ali kita. 4 luput sebuting nang mujur. Pasalat minal aqsami kulliha. Pasalasatul batilatu, nang salah, minang salah. 3 macam, an yakuna juz'iyaini, bahwa dua-duanya juz'i. Pertama, tiada Allah melainkan Allah, salah. Itu salah. Nang tiada Allah melainkan Allah, itu salah sudah artinya. Au kulliyaini, nomor 2 atau umum keduanya, tiada Tuhan melainkan Tuhan, itu aja sudah luput juga. Ya istisna min nafsih tadi dulu nang nyata nahnya, inya nang diadakan, inya nang ditiadakan, situ dulu.
awil awalu juz'iyan wasani kulliyan, atau nomor tiganya nang pertama artinya Allah, nang kedua Tuhan. Tiada Allah melainkan Tuhan, luput juga. Nah ya kan, mun tiada Tuhan melainkan Tuhan, luput. Tiada Allah melainkan Allah, luput. Tiada Allah melainkan Tuhan, magine lu. Tiada berdiri si jahit melainkan sekampungan, kan lucut. Memahami kan, berduhulu khusus hanya umum kan lucut. Ya Allah, ada sejarahnya nah kayak itu. Nah jadi tiga nih luput ketiganya. Tiada Allah melainkan Allah, tiada Tuhan melainkan Tuhan, tiada Allah melainkan Tuhan. Pas salah satu batilatun. Nang nomor 4. Warabi'u, nang nomor 4. Aqsud thalisi, lalawanan bebalikan nang nomor 3 terakhir. Kalau nomor 3 terakhir tiada Allah melainkan Tuhan, balik namanya wa huwa an yakuna al-awwalu kulliyan wa tsani juz'iyyan, yaitu bahwa adalah yang pertama kulli, tiada Tuhan, wa tsani juz'iyyan, nomor 2-nya juz'i. Jadi tiada Tuhan melainkan Allah, masih luput. Masih di mana luputnya? Ada jelas Tuhan nang mana nang ditiadakan. Tuhan dua, Tuhan luputkah? Tuhan bujur nang ditiadakan dah. Nah justru itu nomor 4 ini tadi pecah dua, intolah pecah dua. Nang nomor pertama daripada nang pecah dua tadi masih luput, nomor 2-nya kena nang bujur. Nang kita cari nang bujurnya aja. Jadi mun arti itulah tiada Tuhan melainkan Allah, masih luput. Kenapa jadi luput? Karena ada hasil belum tauhid. Kada jelas lagi, kada jelas dari mana Tuhan mana nang ditiadakan. Jadi masih lagi ada pertanyaan. Jadi jaka kalam toh apa? Al-kalamu wal lafdhu al-muraqabu al-mufidunya belum lagi. Nang yahsunus sukutu minal mutakallimi was-sami'i. Nang bener lawan nang mendengar ada lagi betakon, itu arti mufid. Ma'afada faidatan yahsunus sukut. Ya Allah. Masih betakon Tuhan nang mananya tidak kan? Tuhan nang luput. Oh, Tuhan nang luput sudah ada. Kada bujur sudah. Kada perlu didustakan lagi, itu dusta sudah. Nah, fa in kana al-muradu bil kulli alladhi huwa al-ilahu mutlaqal ma'budi, mutlaq kabarnya kanal muradu entoleh nahunya tak. Seandainya yang maksud dengan kulli yaitu ilah, mutlaqal ma'bud semata-mata Tuhan, itu aja nanya Tuhan mutlak, kada ada berbuat disembah dengan batil, disembah dengan sebenarnya, kada ada pokoknya Tuhan, itu aja umum. Lam yasihha, coba ada bujur belum jar Imam Sanusi ma'arti tiada Tuhan melainkan Allah, bujur. Kalau semata-mata yang dimaksud Tuhan harus bersambung ya sidin, ilah tuh ilah mana yang dimaksud harus mutlaqal ma'bud lam yasihha, nasnya nas bahwasanya tiada Tuhan melainkan Allah tuh luput. Lima yalzamu alaihi minal ghidbi, karena pasti dari kata-kata Tuhan itu kada berbuat kesambungannya dusta pandar kita. Di mana dustanya? Likafratil ma'budatil batilati, karena masih mencungkung Tuhan yang luput banyak ulang. Nah, pernah ditiadakan. Maka tiada Tuhan. Tuhan itu bila nyanu luput tak? Bahasa asal dulu tak. Amunnya tiada Tuhan maka mencungkung berhala, nah pernah ditiadakan. Maka mencungkung menjadi matahari, nah pada ditiadakan. Jadi kizib kita dusta. Meniadakan barang yang ada luput. Ringkas kata ada jelas lagi paham. Wa in kana al-muradu bil ilahi al-ma'buda bihaqqin sahha. Nah itu nas. Seandainya yang kita maksud dengan ilah itu bersambung, maknanya disembah dengan sebenarnya, Tuhan yang disembah dengan sebenarnya, sahha, ini aja nang bujur. Jadi kadada Tuhan nang bujur itu kadada. Kadada tadi Pak. Nang bujur itu kadada kecuali Allah. Berbuat nang bujur harus kayak itu maknanya. Kadada nang bujur itu kadada. Kadada Tuhan nang bujur harus dibuat kadada Tuhan nang bujur, nang juara. Nang itu nang bujur itu nak kadada. Kecuali nang bujur itu Allah. Mun itu bang kadada Tuhan nang luput kecuali Allah luput lalu. Iyalah. Jadi nang bujur secara akal aja kan nang nomor 5 ini juga. Tiada Tuhan melainkan Tuhan, jelas sudah luputnya. Tiada Allah melainkan Allah, jelas sudah luputnya. Tiada Allah melainkan Tuhan, luput pula. Tiada Tuhan nang luput melainkan Allah, begini lucut lalu. Nah, nomor 5 ini jangan bujur, tiada Tuhan nang bujur melainkan Allah. Itu aja nang bujur. Ini bukan nang bahasa takut. Apalagi nang nahunya sudah jalan aja tah. Nah, fa idza la yasihhu min hadhihi al-aqsami kulliha illa an yakuna ilahun kulliyan bima'na al-ma'budi bihaqqin wal ismu al-mu'azzamu alamun lil fardil mawjudi minhu wal ma'na ala hadha. Apabila kada sah
kadada nang bujurnya dari 5 macam pembahagian arti la ilaha illallah ini, melainkan nang bujurnya sebuting. Coba kalimat kecuali itu pasti banyak dulu mintolah. Kadada nang bujur nang 5 buting ini kecuali sebuting pas kalau bahasa Indonesia nya tah. Kada berdiri sekampungan melainkan sejait pas. Nah itu pandir. Ya Allah, mun kadada berdiri sejait kecuali sekampungan. Tapuntal. Kadada berdiri sejait kecuali nang berdiri itu sekampungan berarti sejait Pak. Tuh 40 berdiri ya. Luput memaham Pak. Dan makna nang bujur itu ialah an yakuna ilahun kulliyan bi ma'nal ma'budi bihaqqin, bahwa ilah la ilaha itu maknanya ialah Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Wal ismul mu'azzamu 'alamun lil fardil mawjudi minhu, dan Allah itu satu nama bagi zat yang tunggal yang maujud ya. Itu. Jadi wal makna ala hadza, maknanya apa? La mustahiqqa lil ubudiyyati lahu mawjudun, tafsirnya au fil wujud, tafsirnya illal fardul ladzi huwa khaliqul alami jalla wa ala. Kadada nang berhak untuk disembah dengan sebenarnya yang maujud atau pada yang maujud, melainkan Allah yang menjadikan alam semesta. Nah, jadi kayak itu jangan mujur artinya kadada nang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Itu jangan mujur, mana dalilnya? Bukan desuk. Kitabnya tah ya, kalau satu-satunya kitab yang menjelaskan makna la ilaha illallah secara terperinci. Wa in syi'ta qulta bi ma'na ilahi, atau maknanya lain, wa al mustaghni an kulli ma siwahu wal muftaqiru ilaihi kullu ma adahu. La mustaghniya an kulli ma siwahu wa la muftaqira ilaihi kullu ma adahu illa Allah. Ya juga maknanya. Jangan di dalam sifat 20 karena saya tahu itu menyeraput lah makna apa ya kah, makna la ilaha illallah. Kadada nang bujur-bujur sugih melainkan Allah, kadada nang bujur-bujur dihajati melainkan Allah. Muftakir ilaihi kullu dihajati ngarannya ya Allah, mahajati oleh tiap-tiap sesuatu kepada Allah nya dihajati Allah. Jadi kadada nang bujur-bujur sugih, kadada nang bujur dihajati kecuali Allah. Nang bujur boleh juga artinya gitu, malah wa huwa Allahu. Maknanya ini nah lawan nang nomor 1 di atas tadi nang la mustahik kalil ubudiyah, kadada nang disembah dengan sebenarnya itu nah talakas ini masuknya nang 50 akaid. Di mana lakasnya? Lakas langsung di dalam Istighna 28, di dalam Ibtikar 22. Kalau nang disembah dengan sebenarnya pelacung dulu ke Istighna lawan Ibtikar. Jadi susunannya tuh la ilaha illallah, maknanya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Lahir dari makna ini Istighna lawan Ibtikar. Berarti berapa tentang Pak? 3 lah ya, la ilaha illallah, maknanya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Lalu dari makna tadi ada Istighna, orang yang disembah dengan sebenarnya itu pasti ada Istighna, ada Ibtikar. Ya kan? Nah, lalu amun artinya langsung aja Bang, tiada yang kaya dan tiada yang dihajati melainkan Allah. Oh, ini langsung masuk Istighna lawan itu yang dimaksud, karena di dalam balaghah dilalahnya itu mutabaqah, ada dilalahnya iltizam. Artinya iltizam itu yang membuat ma'bud bihakin dulu, lazim daripada ma'bud bihakin ada Istighna lawan Ibtikar. Kalau mutabaqahnya ialah mustaghniyah yang kulli masih, itu aslinya mana? Itu bisa dipikirkan. Dipikirkan yang bujur itu ialah nang maknanya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Membuat yang disebenarnya itu nang bujur, lain kali itu ada nang bujurnya. Wa aqrabu minhu wa huwa aslun lahu. Nah, ya kalau. Jadi Istighna lawan Ibtikar maknanya ini lebih parah dan asalnya makna la ilaha illallah, maknanya dalam istilahnya itu la mustaghniya an kulli ma siwah wa la muftaqara ilaihi kullu ma ada. Itu asalnya makna la ilaha illallah. Asal maknanya itu. Karena memasukkan Istighna lawan Ibtikar. Kadada nang kaya melainkan Allah, kadada nang dihajati sebenarnya melainkan Allah. Itu nang bujur anu asal. Nah, ya nak kita takut nantinya tahu lah aja. Kan makna la ilaha illallah itu tidak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya, asalnya semsaleh bukan. Wah, lo bagak aja tuh. Supaya minta bayar ya kan orang teh di warung. Li'annahu la yastahiqu an yu'bada aw ayyudalla lahu kullu syai'in ayyu'bada ay yazilla antoleh lahu kullu syai'in illa man kana mustaghniyan an kulli ma siwah wa muftaqaran ilaihi kullu ma ada. Karena kadada nang berhak untuk disembah atau menghendak jadi apa fi'il anu aja sudah kada majhul kada la yastahiqu an ya'buda, tafsirnya yazilla lahu kullu, jadi fa'il bagi ya'buda yang tafsirnya yazilla. Nah itu aja sudah nahwunya. Kadada nang berhak bahwa menyembah, arti menyembah di sini menghinakan diri kepadanya oleh tiap-tiap sesuatu melainkan orang yang adalah Istighna lawan Ibtikar. Itu jelas penglah nang patut dijadikan Tuhan itu bersifat Istighna lawan bersifat Ibtikar. Wa dhahara anna al-ibarat ats-tsaniyata ahsanu min al-ula. Maka zahirlah makna yang kedua Istighna lawan Ibtikar ini lebih bagus daripada yang pertama, yaitu la mustahiqqa lil ubudiyah. Wabiha, dan dengan makna yang kedua ini yang jadi langsung nampak
indaraju jami'i aqaidil iman, tamasuknya seluruh akidah keimanan tahta hadhil kalimat syarifah, di bawah makna istighna lawan ibtikar, langsung masuknya. Jadi imbah la ilaha illallah langsung di bawahnya ada danang bersifat istighna sebujurnya, ada danang bersifat ibtikar sebujurnya, kecuali Allah langsung di bawahnya tuh 28 istighna, 22 ibtikar, langsung ada mun la ilaha illallah nomor 2 ma'bud bihakin dulu, betul hanya nomor 3 istighna lawan ibtikar, hanya masuk karena situ sifat yang 50 kan berapa tantang. Jadi bagusnya itu hanya langsung masuk mintu aja, mun bujur kedua-duanya. Nah, itu aja. Wa yattasi'u biha sadrul mu'mini, dan jadi luaslah, nampak luasnya hati orang beriman. Sebiji la ilaha illallah di dalamnya 50 kawa masuk ke dalam hati orang beriman, tanda luas benar hatinya orang beriman. 50 biji kawa masuk itu hanya di la ilaha illallah, belum di Muhammadur Rasulullah, belum lagi 16 kawa masuk ke dalam hati. Yattasi'u berarti dasar luas hatinya orang beriman itu, ya kan? Luas kawa memaknai mengajal la ilaha illallah tuh 50 ada bubuhan wali inya la ilaha illallah tuh 50 tuh mencungkung di hadapan inya ada kita ya kada kawa apa ma'bud batin bikin syukur, ada danang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah, itu gin artinya sudah syukur. Jar Habib Abdullah, dikir di lisan la ilaha illallah, dikir di hati makna dari la ilaha illallah itu yaitu apa? Tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. La ilaha illallah dimuntong di hati memaknai itu sudah muntong bejikir, hati bejikir. Yalah, syukur sudah nih toh, apalagi nang kayak sembahyang jiwa kosok sarut takin tuh syukur benar sudah. Amun bubuhan wali 13 rukun di hadapannya mulai A sampai Ro. Kita nanti 13 bikin menghitung di luar sembahyang membayanya dapat. Jadi pang kosok sarut takin aja nang dibuat. Hebatnya la ilaha illallah kawa mengajal seluruh akidah nang wajib, dan tanda bila orang kawa membaca dan mengerti memahami luas sudah ada orang luas. Namun luasnya mana? Kamar luas lawan kamar sempit lain. Nah supaya luas dada la ilaha illallah itu jangan dipraktekkan, maknanya tuh nang sederhana aja, ada danang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah, berarti amalannya ikhlas, itu aja. Itu jangan diamalkan bila arti kada danang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah, berarti nang diamalkan tuh ikhlas. Arti ikhlas tuh kada maharap napa-napa, arti kada maharap napa-napa, kabul kada masalah, mun kada masalah kada ada masalah, udah nang jadi bermasalah tuh jak ya lah kada kabul itu jangan jadi masalah tuh timbul. Hendak benar kabul, pang kada kabul lalu bermasalah. Hendak benar kawin, pang kada kawin lalu bermasalah. Ya Allah itu aja. Maaf nang bubuhan nang tapi kajong nih. Hendak benar kajong tapi ada sing kajong ya nang lalu sedih. Ada orang yang ini ikhlas saja hidup tuh ikhlas saja. Berusaha mun nyam kabul terimanya, mun kada beranai. Nah itu la ilaha illallah ikhlas saja. Mun ada nang menerimanya berdatang terimanya, mun nya kada dapat bejikir ulangnya itu aja. Nah kayak itu aja toh. Nah kalau arti la ilaha illallah juga ada danang bujur-bujur sugih kecuali Allah Subhanahu wa taala, berarti pemurah amalannya. Mun bujur sugih ya tampayakan, mun bujur sugih tampayakan sedang ya Allah. Mun engen nang dibaca la ilaha illallah artinya kada danang sugih sebujurnya melainkan Allah, datang di mana terbuka hijab. Kalau ada terbuka hijab sama la ilaha illallah ada ikhlas datang di mana terbuka hijab. Maka banyak wali-wali nang terbuka hijab mengamalkan itu, ada seorang balung berarti prakteknya balung. Ada danang berbuat kecuali Allah Subhanahu wa taala, ada danang berbuat sebenarnya, ada danang memberi bakas sebenarnya kecuali Allah Subhanahu wa taala, maka amalannya ada penyangita. Mun berbuat Allah taala aja siapa yang bisa ngite? Cobaan wani menyangiti Allah taala kalau Tuhan di hidung. Nah, dalam Ihya Ulumuddin siapa tahu hidul akalnya mantap, hilanglah bobok dari hatinya. Artinya berusaha jangan sangat bila arti la ilaha illallah kada dalam berbuat sebenarnya melainkan Allah. Itu jamalannya. Adapun ilmunya, memahamnya ya tadi istighna berapa, ibtikar berapa, istighna seini 28, ibtikar 22. Catatannya ada sudah dalam sifat 20. Said Utsman Batawi itu jumlah bijiannya tak. Amalakannya lagi nang la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, anum katuhan nang memberi ini tujuan Tuhannya, nang memberi wali bahari kalau pengubah anu masa jabatan Tuhan ampe. Sekarang pemilihan Tuhan dan itu juga Tuhannya, siapa meminta diberi ya Allah. Jadi li faidani anwaril ma'arifi telah ada waw ada. Untuk apa dada orang beriman tadi luas agar mendapat siraman nur makrifah, percikan nur makrifah luas ya. Kada akan masuk nur makrifat kecuali ke dalam hati yang luas. Dan kada dimasukkan nur ma'rifat itu kecuali orangnya memang pas pantas mendapat nur ma'rifat. Terbuka hijab maksudnya. Nur ma'rifat itu terbuka hijab. Jakanya ikam telah nangaran makan wadai ya Allah. Waktu menjumput belum terbuka lagi hijab. Waktu mengangkat wadai tadi belum terbuka hijab. Pas mengandak di bibir ada rasa, itulah yang terbuka hijab. Kalau dikisahkan, kalau mengisahkan kayak mengisahkan wadai.
Jadi pas merasan itu nang terbuka hijab dia kalau kayak kawin jangan tuh ada jauh beda contohnya mana mah mun masih lagi latoy mengesahkan nang diranjang nih ada belum terbuka lagi hijab nang terbuka hijab tuh tafahaina hinip berdua itu nang terbuka hijab merasa tuh berdua ya Allah. Nah itu nang terbuka hijab kalau sebagai kesahan mengesahkan nyamannya terbuka hijab kada kau juga kada kau nyaman pada nyobulan kalian itu mana bagai mengungkai nyamannya tuh kada kau. Jadi bang ilmu rahasia itu rahasia kalau dibuka-buka jalannya bener aja padahal kan jak kawin dah berdatang akad nikah betul hanya betul tuh dapat rasa pasti dapat rasa ya lah jalannya jangan dipadahkan amalkan la ilaha illallah maknanya ini praktekkan hari-hari jujur karena Allah Ta'ala kena dapat rasa. Nah itu lifaidani anwaril ma'arif wa yaqumu dan adalah si mukmin nang luas hatinya tadi ala sahilin najati ya kan atas napa tepian keselamatan pinggiran ya kan. Jadi bagaikan berenang di lautan di mana ada bagaikan berenang di lautan sahil tuh bang isyaratnya tepian laut ya kan. Nah jadi si orang ini diumpamakan berenang di tengah laut dan selamat. Nah itu selamat kenapa jadi selamat ada kapal la ilaha illallah yang membawanya sampai ke tepian sampai ke pinggiran laut asal gelombang ini gelombang itu dihadapinya dengan kapal la ilaha illallah hingga balabuh di pinggiran laut keselamatan. Bahasa balagahnya wal amni dan keamanan sama min kulli khabatin dari tiap-tiap bahaya itu ya sudah bahaya mun laut bahayanya napa tinggalan mun tauhid bahayanya kafir selamat inyak balabuh di pinggiran mati husnul khotimah. Jadi mulai hidup nih gelombang ini gelombang itu gelombang ini gelombang itu sampai kenapa habisan sini pas di pelabuhan apa arahnya ya pelabuhan hidup udah mati nabi ikat kapal sudah bilanya selamat terus jalan. Nah gelombangnya ya amdihina urang disambati urang ya kalau dibunguli urang hajat kada kabul urang kada ada nama artinya semuanya itu gelombang aja tak tinggal gonol kada kapal la ilaha illallahnya nang membawa bila gonol nah ada bergoyang bilanya hados dukung belayar di tengah laut balon gelombang sudah tinggalan apalagi bergelombang ya kan. Nah itu umpama jadi dada ini dulu disasaki sasak dulu bujur dulu jaka mesin kelotok tuh dulu gonol boka murang naik haji bari apa kapal gunung jadi nang di tengah laut tuh ada bergelombang kawa main bol dalam kapal situ main bulu tangkis lawan bermainan namanya itu rame 8 besar ke bahari ya berjalan singgah sini diambil singgah sini mengarungi lautan jedah ayo kan jukung kecuali wali habis besiri bejukong aja lah punya kapal gonol biasa aja sampai aja ke Singapura situ mun seorang jukong dang dulu pikir aja dulu gonol-gonol dulu kapal macam-macam nih karena lah mulai bujangan aja sudah masalah PNS ujian kayaknya ada lulus mau apa lagi nang digawi aja mau mulai kenapa asal pikir akan sorangan bertakon orang apa gitu kan mau kak gelombang kak nah gelombang angin-anginnya kena pulang higa pulang memamai kada nama ngertinya pulang nyawa juga kada belajar besan kada gawin pulang bila kawin kena kawin gawi ada ini ano tali hati sudah sangka dapatnya angin ano beliong ini masuk ke telinga ano pulang menyakiti pulang nih gelombang aja mun kada kapal la ilaha illallah kada kawa selamat belum lagi nang kena beranak babini beranakan pulang ini itu gelombangnya begono pokoknya bila makin bakat tengah laut insyaallah nanya makin berbahaya dulu biar kada ada gelombang hiu nang cuma merasa nih kan ini umur panjang gonol masalah macam-macam semuanya itu memang masalah anak dihajat yang kada kabul jangan mengerti ada apa-apa ayo jadi itu keinginan cuma bilangnya kada kabul beranai waqa'a nah yang bisa terjadi fi makna hadhil kalimatil musyarrafah iyalah mereka situ dulu lah minta ampun dulu minta ridho dunia akhirat kalau minta maaf kalau aku dalam di parkiran tengah agama berjalan lah ini banyak naik tapi mudah naik iman naik juga ya Allah nah itu aja dah ada apa-apa api jadi harga banyak buka lah gue pikir api di harga banyak kan cuma ya periksa ya lah rumah luang rumah tuh kalau Jepang Mbah Bagaru kenapa ada merasa maka pas bana garuannya sudah salingnya tegalu kepala ular ya kan asa menggaru kepala pun seorang sudah cuma ada berasa jadi kegamat ya begamat minta ampun minta ridho dunia akhirat wallahu a'lam bissawab.